Awe nos ta den Primavera. Dikon? Pa ta eksakto, nos ta na Primavera nèt dilanti di 279. Dikon? Pasobra nèt dilanti di Primavera 279 tin un mini dump nèt den e kurason di e bario di Primavera. I ta p'esei mes awe nos di 24 Ora a yega na e sitio pa asina opservá kon Bureau City Inspector un biaha mas ta kumpli i ta mantené barionan manera un ehèmpel, manera Primavera, kompletamente limpi. Un dump ilegal ku hendenan ta trese nan sushedatnan di kas, mata, korchon, taira, ta tin asta wasmashin. Tur e sushinan aki tabata wòrdu tirá nèt dilanti di Primavera 279. I ta p'esei mes habitantenan a kuminsá kansa di e situashon na unda ku un dump ilegal a wòrdu kreá nèt den e kurason di e bario, na unda ku hendenan ta biba trankil, ta haya molestia di bestia manera kakalaka, raton, asina mi por sigui menshoná. I awe mainta trempan Bureau City Inspector a raportá i asina kuminsá hasi e área aki, e dump ilegal aki limpi. Por lo ménos dos tròk grandi tabata presente pa asina hasi e trabou nesesario i pa asina e lugá por keda limpi un biaha mas. I ta pidi sigur tur e habitantenan pa tira un bista pa si tin kualkier hendenan òf bisianan mes ku ta bin ta tira sushi, saka pòtrèt di nan i manda nos na 24 Ora pa asina ei por eliminá i stòp ku e sinbèrgwensa aki di tira sushi nèt den un bario masha trankil mes ku awor hende ta haya molestia di bestia. Un biaha mas un dump ilegal den kurason di Primavera nèt dilanti di kas Primavera 279. Awe un dump ilegal a wòrdu eliminá i esaki ta danki na Bureau City Inspector ku mas ku klaro ku ta mantené barionan limpi a haya yamado i a presentá e mainta di biaha pa asina hasi e área aki limpi.